12 para Tomás Bartomeus. 18 por encuentro. Árbitro par. Cuarto árbitro del encuentro.